Loke ta asistensia polisial, no muchu kos ku nos tin registrá ku e agentenan atendé kuné den oran tras di lomba. Laga nos ban p'e itemnan esnan ku mas hala atenshon. Ladronnan aktivo den oran trempan di meinta, despues ku no ménos ku dos hòmber a kibra drenta un negoshi situá riba wèg na Airport, Suaks. Tabata na e negoshi Sabor a Suaks ku malechornan a kita e ternit, kòrta e erunan di protekshon i baha bai paden. Tabata mainta ku doñonan di negoshi a tuma nota kiko a pasa i a ripará tambe ku ladronnan a bai ku vários kos. A yama polis i un patruya polisial a bai na e sitio pa asina duna asistensia. Probablemente ta tin grabashon di loke a pasa ya ku ta tin kamaranan di seguridat instalá. Ta sigui ku e investigashonnan pa wak si pronto por pone man riba esnan responsabel pa e robo aki. Diferente kliente di un snack ku ta keda den Ceylonweg, Buena Vista, ta keda atraká. Tabata den oran di anochi ku kuater hòmber kara tapá ta yega na e negoshi ku arma di kandela den man i menasá tur hende mandando nan drumi abou. Na e momentu ei tabata pidi pa tur kos di balor manera sèn, telefòn i prenda. Esei tur e personanan hasi tambe. Despues ku nan a haña tur kos nan a bandoná e sitio na pia. Un dama ku tabata trahando n'e snack n'e momentu ei a keda traumatisá ya ku nan a pone pistol na su kabes pa asina e kue e kaha di plaka di negoshi. Na momentu ku polis a yega, a papia ku e víktimanan i a buska yudansa profeshonal pa esnan ku tabata basta spantá. E agentenan a kuminsá buska den e área pero no a mira e sospechosonan. E víktimanan mes a kuminsá kana direkshon ku e sospechosonan a bai Pa wak si nan ta haña nan pertenensianan, pero no haña nada nada. Atraco Team a keda notifiká pa bai na e sitio di suseso pa asina sigui ku e investigashonnan rondó di e kaso di atrako ku a tuma lugá na un snack Ceylonweg, Buena Vista. Otro kompania di hür outo ta hiba pèrdida grandi ya ku malechornan ta hòrta vehíkulo pa despues pluma nan. Awe den oran di mainta sentral di polis a dirigi un patruya polisial na Veldsalu despues di haña informashon ku tin un vehíkulo riba e tereno i tin sospecho ku e outo ta hòrtá. Na yegada di agentenan nan a tuma nota ku ta trata di un Kia Picanto i bèrdat e tabata prosidente di ladronisia. Malechornan a kita diferente piesa for di e outo i e parti dilanti nan a plum'é kompletu. Despues ku a tuma nota di e situashon, e agentenan a pidi pa un kran pa asina hisa e outo bai warda di polis kuné pa kuminsá mesora ku e investigashonnan. Remarkabel ta ku ketu bai e sistema di pluma outo i arma otro ta andando. Polis tin atenshon pa e parti ei i ta trahando duru pa solushoná e tantísimo kasonan di ladronisia di outo ku tin. Esaki ta loke nos ta tin prepará pa abo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.